Awe tardi y pa e siman cu ta bini te otro siman diasabra nos lo bay tin un exposicion di un arte di mosaic cu nos ta yama Mosaic Picasiet. Mosaic Picasiet ta traha cu mosaic, pero en bes di traha cu pida pida chikito di tegels, di tiles, nos ta usa tayo cu scotter cu copy. Dus tur loke ta coy kibra mende nos ta bisa. Anto mi alumnonan tin añas ta trahando artenan di mosaic y e aña aki nos a dicidi di pone un exposicion pasobra na mei binidero nos ta bay tin un artista internacional di Brazil cu ta bay duna un par di workshop na Aruba, internacional y local, pa ariba e tereno aki. Anto nos kier a laga Aruba sera conoci cu e tipo di arte aki cu ta masha bunita mes, pa nan wak cu tayo bunita no ta solamente pa come aden, pero si kibra of si nos kibre nos por traha bunita arte di dje. Awe tardi nos tin como 12 persona y tin casi 50 obra traha. Esakinan boso ta bende nan tambe awe tardi of esakinan no ta pa bende ainda? E ta bay keda na cada artista si nan ke bende nan obranan. So cada artista a trahe mas tanto pa nan siña y pasobra nan ta gusta masha hopi mes. Pero e ta keda na cada artista si nan ke bende, boso por pasa y puntra si tin algo cu bo ke cumpra. Pero mi ta kere cu tur ta gusta nan obra, nan ta stima e tipo di arte aki, anto ta nan mes mester dicidi esey. Y nan por bay riba Facebook page di Atemosa, Atelier Mosaic, y einan nan por, y tambe mi number di telefon cu ta 661 3200. Y e exposicion aki ta habri te 3 di maart, tur dia durante horario di biblioteca.